Pan byddwch chi'n cael appointment smear, mi fydd y nyrs yn gofyn i chi i agor y coesau naturiol fel bod nhw'n gallu gweld y fylfa. Speculum di hwn, yn edrych drach chwadan. Maen nhw'n mynd i iwsio un llaw i agor y leibia, roed y speculum i fewn, fel hyn. And then it's going to be turned upwards like so. Wedyn, mi fydden nhw yn agor y speculum yn raddol iawn yn ara bach. Fel yma, fydd o'n edrach i'r practitioner. Fydden nhw yn gallu gweld y cervix yn glir iawn. Mae'n edrych ychydig bach fel afal efo cor yn y canol. A be maen nhw'n mynd i wneud ydy estyn brwsh fel hyn. Fel ydych chi'n gallu gweld, mae'n brwsh efo bristles meddal, maen nhw'n hyblyg iawn. Ac i mewn i'r external os, neu'r cor yr afal. Wedyn maen nhw'n mynd i droi hwnna chydig o weithiau i gasglu sampl o gelloedd ceg y groth. Maen nhw'n mynd i dynnu hwnna allan, roed o yn y solution ac anfon o'r lab i gael ei brofi. Wedyn, maen nhw'n mynd i agor hwn, maen nhw'n mynd i gau y speculum yn raddol a tynnu fe allan yn ara bach. Ddyla fo ddim bod yn anghyfforddus, a yn sicr ddyla fo ddim bod yn boenus, ond mae pawb o wahanol. A'r peth pwysig ydy bod chi'n gwybod bod gennych chi reolaeth dros y cyfan a bod chi yn gallu dweud stop unrhyw bryd ydych chi angen. Os ydych chi yn cael prawf negatif am HPV, fyddwch chi yn mynd yn ôl i routine screening a fyddwch chi'n cael prawf nesaf mewn 5 mlynedd. Os fyddwch chi yn cael prawf positif am HPV, ond yn negatif am newidiadau i'r celloedd, mi fyddwn nhw'n gofyn i chi ddod yn ôl mewn blwyddyn i gael prawf arall a jyst i wneud yn siŵr bod yr HPV na wedi cael ei clirio o'r corff ei hun, a mae hynna'n aml yn digwydd. Os ydy'r prawf yn positif am HPV ac yn dangos bod yna newidiadau i'r celloedd, mi fyddwch chi yn cael eich referio i be maen nhw'n galw yn colposcopy clinic, a yn fanna fyddwn nhw'n gallu cael golwg manylach ar y cervix a gweld os oes yna unrhyw newidiadau ac falle cymryd biopsi.